Duh, tuh bocah pakai sepatu apaan tuh? Sepatu roda, norak banget sih jadi bos. Tapi dapat dari mana ya? Udahlah, nggak usah banyak mikir. Kita tangkap aja. Ayo. Lihat tuh. Ada badut bawa anak kecil. Oh my God. Welcome to my bride. Udah kalau begitu, samperin ayo. Tunggu dulu, Samperin, tunggu dulu, ayo. tunggu dulu. Yang nyulik Adul itu badutnya cewek apa cowok itu? Aduh, Lim. Asal lo tau aja, Lim. Yang namanya badut itu setahu gua tuh cewek. Cewek dari mana lu bisa tahu cewek? Cewek namanya juga Mbak Dut. Nah kalau laki? Mas Dut. Kayak nanya lagi cengar cengir. Loh, lagi orang jahat mah nggak tahu cewek atau cowok. Namanya gua penculik. Ayo, buruan, buruan, buruan. Ayo. Ya. Lu amanin, lu amanin anak sini. Sini, Eh, sini, apa-apaan sini. lu? Anak gua. Si Adul, lu umpetin kemana? Lu curi kemana? Sembarangan aja lu ya. Lu kasih tahu di mana si Adul? Bawa, bawa, lu amanin anaknya. Ini anak gua ini. Penculik, eh! Woi, anak gua tuh, woi! Anak gua ini. Si Adul di mana? Apaan anak gua? Penculik nih badut nih. Biasanya kalau penculik sering marah-marah. Sering marah-marah, gua tahu. Enak aja lo nyulik-nyulik. Dia anak bini gue. Sembarangan lu kalau ngomong lo, eh. Oh my God. Welcome to my bride. Udah bang, kalau Udah, yuk, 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 yuk. Bininya badut, bapaknya dah kocan. Tadi udah kita mau sergap aja. Lu sih. Bagus belum kita jalim. Ah, salah itu. Welcome to my bride. Aduh, mana sih bocahnya? Dok. Duh, bocahnya tuh, bos. Iya, Dok. Dok, tuh bocah pakai sepatu apaan tuh? Sepatu roda, norak banget sih jadi bos. Tapi dapat dari mana ya? Udahlah, nggak usah banyak mikir. Kita tangkap aja. Ayo. Itu bukannya bocahnya ya? Bocah, lu bukannya adanya Sintong? Iya. Dia kan adanya Sintong dari kampung sebelah. Oh, iya deh kalau gitu bawa aja. Yuk. Eh, ntar dulu. Yang ini ada nyitapan nih. Nih. Nih, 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 nih. Lu nyusahin nyak lu, nyak lu nyariin kemana-mana. Udah bawa aja, bawa, bawa, bawa. Ayo, ayo, ayo. Kagak mau, kagak mau. Aduh, gua heran nih ame orang-orang di kampung nih masih aja mau dibohongin sama si Fatimah. Sensasi, udah kayak artis-artis aja, alasan anak hilang lah. Gua ngerti lu UUD, ujung-ujungnya duit. Kayak artis aja lu bikin sensasi lu. Hah, gua keluar aja nih dari grup nih. Met, kenapa lu, Met? Kagak. Mau jadi kagak semangat main burung. Kenapa, Met? Gara-gara IP ya? Jadi malas main burung. Gara-gara IP iyalah. Kenanya lagi lu. Lu mah ngartinya main burung doang. Gua mau orang berperasaan. Ngeliat entong berduaan sama si IP nyariin si Adul. Bumbu-bumbu cinta mulai muncul. Aduh, berabe dah gua. Lu ngomong apa barusan? Lu ngomong apa? Heh? Si Entong jalan sama si Ipe anak gue nyariin Adul. Waduh, gimana nih? Cepet lu ngomong, lu jujur sama gue kenapa? Kenapa? Hah? Beneran? Si Entong sama si Ipe jalan nyariin si Adul? Iya, mami, iya. Keterlaluan banget si Ipe. Gue suruh dia nagih uang kontrakan, malah dia pergi sama si Entong. Jalan sama si Entong. Gak becus lu. Lu kagak becus. Hah. Ah, elah. Lu sih ya, jadi bocor kan gua. Aduh, si Ipa jadi benci beneran sama gua ini mah gimana sih lu? Ah, bukannya nolongin gua. Elah. Buru gua. Ya, lepas kan? Ya elah, lu gak kagak ngomong sih, burung gua jadi lepas juga. Elah, itu burung baru yang kejar bantuin gua. Taruh, taruh. Tong, kita Kita mencar aja ya nyari Adulnya. Entong ke sana, Ipe ke sana. Ya udah. Pokoknya kalau ada apa-apa Ipe langsung telepon Tong ya. Iya, Tong. Ya udah. Ipe, hati-hati Pe. Iya, Tong. Kok Adul bisa sampai sini sih? Aduh, gimana nih? Aduh, Adul harus sholat nih. Tapi pakai apa ya? Gak ada air. Tapi kata Ustadz Somad bisa tayamum. Oh, aduh. Allahu Akbar. Capek. Mana tuh bocah ya? Hah? Mana bocahnya? Ayo, ayo tangkap. Dulu. Apaan lagi sih? Bukan itu mau nangkep. Lu lihat itu. Itu bocah lagi sholat. Kalau kita gangguin, kita kena ajab. Dok, gimana sih? Terus bagaimana? Permasalahannya kan sepatu rodanya, ya kan? Kita ambil aja sepatu rodanya. Hah? Ya? Iya, biar nggak lari cepet dia. Itu pinter lo. Ayo, ambil sana. Ada apa nih dalamnya? Tahu Sepatu bisa lari cepet begini. Coba lu lihat ah. Gua roboh dulu. Ah. Ada apaan? Dok. Ada apaan, Dok? Waduh, Bos. Dok, Kenapa, Bos? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, sepatu roda Adul mau diambil sama mereka. Dok, tadi mana, Dok? Di tempat tadi. Wah, ngapa jadi begini sih, Dok? Gara-gara ngejar satu bocah baik. Gimana nih, Bos? Nyusahin banget satu bocah ya. Iya. Udah, kita kejar lagi dah. Aduh, puyeng banget gue. Yuk, cari lagi tuh bocah yuk. Oh. Emang nyusahin tuh bocah. Burung memet! Burung! Aduh, kemana sih burungnya? Ker, ker! Burung! Burung! Aduh, kemana sih? Oi, ker, ker! Burung! Burung! Aduh, oke. Aduh, Jan, blegedes. Aduh, barang emang make. Aduh, larang-larang banget kok ya. Zamane disit. Memet, Pret, Jan, nek mamanya kejeng, kayak ikut terus gagal otak, terus mlebu rumah sakit. Emang Memet kok ngerawat kayak gue mama kayak Pret. Oh, aduh, ngos-ngosan mama kayak nanti. Halo Akbar ya Allah. Ada apa sih? Hah? Mama ke, tapi jangan marahin Memet ya. Memet mau ngasih tahu Mama ke. Masa sih mama kayak marah-marah kayak kue? Pret, kenapa sih, darling? Kenapa? Jadi gini Mama ke, Apa? burung Memet, Ya manuknya kenapa? iya burungnya, Burungnya maksudnya kenapa? itu kan burung Memet Mama ke. Iya burung memet yang paling mahal dewek sekampungnya ini kok kayak kue. Pret, kenapa? Burungnya, Iya kenapa manuknya kenapa? kek. Astagfirullahaladzim. Aduh. Gue barang mama kasih paling larang gue. Burungnya manuknya larang banget. Aduh, itu hilang-hilang. Aduh, blegedes. Goleti, cariin. Kepenasaran nyariin Ini lagi nyariin, bantuin deh. Bantuin biar cepet ketemu ya. Oh, ngerepotin mama kayak maning blegedes. Burung. Priwe ke mama kan dagang kok ya. Nek orang mikir burungnya larang ya. Mama kau orang gelem goleti. Oh, pret. Nang dia. Burung. Burung mama apa? Itu bukan. Oh. Nah itu dia tuh. Oh ya. Nah. Aduh, cakep ganteng, Manu. Tapi tinggi ya banget mama. Aja, Mepet harus cari tangga aja mabur. Iya, cepet goleti, cepet. Aduh, Manuk Memet. Nah itu udah tangga. Tenang ya Manuk. Hei, Met, tangga mau bawa kemana, Met? Met, Bu. Iya Pak, ada apa Pak? Tangga di bawah Memet tuh. Wah, kebangetan si Memet. Waduh, turunnya gimana gue nih?